Live tawm pai kik ni na, tuni i gen nop in ah, ei Zomi, i Zogam, i Zomi, i kepbit nate lungkimhuai, huhna i piaknate lungkimhuai sa mahmah ing in ah, i mapannate thanem lo in hanto, hanciamto semsem leng hoih ding hi cih tha kipia nuam semsem hang in ah, i thulu om mah bang in ah, i Zogam i kepbit, i Zomi i kepbitnate le CNA, CNF te tungah muhdahna le bawlsiat nopna lungsim hi lo in ah, amaute a dingin thu hoih zaw, a lungmuanhuai zaw ahih theih nading in ah, deihsakna tak tawh kamgenna nei nuam hang. In tua pen, amau ei pau tawh zong thei lo ding ahih teh, hih i live bawlna panin ah hong mukha zong amau lam makaite zong kuamah peuh, nasem, letsih nasem, galkap a phoihte zong in ah, CNA a phoihte zong om thei man in ah, Kawlpau tawh ahih theih leh, gen ding hiang, CNA te vai ah maw. In ah a masa in ah Zomi, Zogam, i Zogam, i Zomi i kepbitna vai pen lungkimhuai sa mahmah ing, makaite hong thupi sa ing. In hong hanciamto semsem un, mipite zong a kuamah peuh in ah i piaksate pia khin ing cih om lo in ah, hanciamto semsem ding hang a, i Zogam, i kepbitnate Pasian in thupha hong pia in ah, ni khat khit ni khat i kalsuanna teng hoihto semsem in, a sawt lo in ah i Zogam, i Zomi, i Zogam hong pal lun ding hi cih tua i lunggulhna om mah bangin ah, a sawt lo in ah Zomite a dingin, i Zogam a dingin nisuak mi manpha, ni hoihte mu ding hiang cih i lametna hi. In i piaksate le i piak lai dingte ah zong Pasian in thupha zah tampi in hong pia khin hi cih mu hiang. I Zogam mahmah tu in ah tampi takin ah, i Zogam, i Zomite pen Pasian hong panpihna kimu in ah, i Zogam hong bawlsia nuam, i Zomi hong bawlsia nuam pawlkhatte lungsim ah bang tu in ah kikhel nopna lungsim om khin hi cih zong mu hi man in ah, Pasian in i thungetnate, i pankhopnate, i nasepkhopnate hong dawng hi cih pen nakpi takin kimu in ah lungkimhuai mahmah hi. Lungkilo in ah i maban i kalsuanna dingte ah kalsuan to semsem in ah sem to semsem ding hiang. Kuamah lungkivet lo ding hiang. Tu in ah i galte tampi tak lungsim kizo khin hi cih mu i man in ah thangah huai mahmah hi. Zomi hong langpan nuam, Zomi hong bawlsia nuam, Zogam hong susia nuam te i lungsim pen za ah 70 bang percent pen Zogam, Zomi lamah paita, hong lek zo ta hiang cih pen kitel mahmah hi. Zogam hong bawlsia nuam, Zomi hong bawlsia nuamte pen a lulu in ah hong kihei lel ding, hong bei lel ding hi cih pen kitel mahmah hi. Tua i mah bangin i pannate ah lungkivet lo a i pan semsem a, tha i san semsem ding kul hi cih pen kimu to semsem hi. Zomi makai kuamah peuh le i sum fan sum zonna, i sum zonnate zong lawhcing semsem cih kimu ahih man tha ngah hang. Tua mah bangin i sum ngahte zong a pai nading, a ngah dingte zong hoihtak ngah ding, sum i ngah zahte zong hoihtak a, sazian bawl sitset a, mipite zong i theihsak zel ding, makaite tungah zong hong thum nuam ing. Sum kingah, sum kikhon, sum kipia ziahziah in ah a tunna le a ngahna, a ngah dingte le i khak hun tua hi kei le sum bangzah ngah cihte, i sum saziante bangmah muh mel loh khawng le vai bangmah kician mel lo, sum ngahna bangmah a om loh tak ciangin ah mipite lam pan zong thanemna zong om thei manin ah, in tua pen makai lam pan zong saziante hoihtak bawl sitset den ding kisam mahmah. Tuate mipi lamten zong makaite cih banga hoihtaka i zuih ding kisam. Makaite mipite deihtak pangkhawm a, a beisai pankhawm mah bangin ah, maban i mabante deihtak pang semsem na, hih semsem leng a beisa a i lang hong pang Zomi, Zogam Zomi hong lang pangte pen a bei siang ding pen a sawt lo hong bei siang lel ding, a lulun hong bei lel ding, Zomite kuaman hong lang pan zo lo ding, i pankhop nak le cih pen kitel mahmah hi. Mipite zong, makaite zong na kuamah kigensia cihte om lo na, deihtakin i pansa mah bang pangkhawm semsem ding hiang cih tua i Zogam, i Zomi kepbitna vai-ah tua a kigen le tha kipia hiang e. Ina a nihna bang gen nuam hiam cih leh CNA, CNF te pen bang gen nuam ka hiam cih leh i itna deihsakna tak tawh ka mong gen nuam ing. No CNA, CNF te pen no pen no gam mah hoihtak om hithiat lel ding, mi gam mi munte va pai-in hamsatna a tuamtuam maw, pia lo ding, tawngciat lo ding, neihsiat lo ding maw. Tua hileh no a dinga pen lampi uh vang zaw ding hi. Tu tadih ciangciang i muhna pen hua lam pai, hua lam pai, hu ni a tua, di ni a tua neh, tawngcian muh, neihsiat muh lo ni da. Maw, Kawlpau tawh ဗမာလိုနဲ့ ပြောမယ်နော်။ အခု ဗမာလိုနဲ့ ပြောမယ်။ CNA အဖွဲ့တွေက တကယ်နဲ့ ကျွန်တော်က မုန်းတာမဟုတ်ဘူး။ တကယ်နဲ့ ချစ်တာနဲ့ စကားပြောချင်လို့ နင်တို့ တကယ်နဲ့ နားထောင်နော်။ တကယ်နဲ့ နားထောင်။ နင်တို့ ကျွန်တော်က မုန်းတာမဟုတ်ဘူး။ တကယ်နဲ့ ချစ်တာနဲ့ စကားပြောချင်လို့ အခု ကောင်းကောင်းနားထောင်နော်။ CNA, CNF အဖွဲ့တွေက ကျွန်တော်က ဘာပြောချင်လဲဆိုတော့ နင်တို့အဖွဲ့တွေက ဘယ်သူ့နယ်မြေ ဘယ်သူ့မြို့ မစော်ကားနဲ့။ ဘယ်သူမှ မနှိမ်နင်းနဲ့။ ဘယ်သူ့နယ်မြေမှာ ဘယ်သူ့မြို့မှာ မသောင်းကျန်းတော့နဲ့။ နင်တို့နေရာပဲ ကောင်းကောင်းနဲ့နေ။ ဟိုသွားဒီသွားနဲ့ မနေနဲ့။ ဟိုသွားဒီသွား မလုပ်တော့နဲ့။ ဒီလိုမျိုးလုပ်ဆိုရင် နင်တို့က ဒုက္ခ ခဏခဏရမယ်နော်။ တကယ်နဲ့ စဉ်းစားလိုက်။ အခုလည်း ဇိုမီးနယ်မြေမှာ လာကျော် သောင်းကျန်းမှုတွေ နှိပ်စက်မှုတွေ လုပ်နေတာလေ။ ကျွန်တော်ပြောတာကတော့ အခု တစ်လ ပြီးပြီ။ တစ်လပဲ ရှိသေးတယ်။ ဒီတစ်လအတွင်းမှာ ကျွန်တော်ပြောတာ ဟိုအရင်ပြောတာ တစ်လ CNF အဖွဲ့ ဇိုမီးနယ်မြေမှာ မလာတော့နဲ့။ မသောင်းကျန်းတော့နဲ့။ ဇိုမီးတွေက မစော်ကားတော့နဲ့။ မနှိပ်စက်တော့နဲ့ ပြောနေတာ။ အခု တစ်လပဲ ရှိသေးတယ်။ နင်တို့ ဘာကြုံတွေ့တာလဲ။ နင်တို့လည်း သိမှာ။ နင်တို့ သိမှာ။ အခု ကျွန်တော်က တကယ်နဲ့ ချစ်နေတာတဲ့ စကားပြောတာ။ ဟိုသွားဒီသွား မလုပ်တော့နဲ့။ ဟိုအရင် ကျွန်တော်ပြောတာ နင်တို့က ဟိုသွားဒီသွားနဲ့ နှိပ်စက်တာ သောင်းကျန်းတာနဲ့ လုပ်လို့ဆိုရင် အလိုလိုနဲ့ နင်တို့ အဖွဲ့အစည်း ရန်သူရှိမယ်။ နင်တို့ သိမ်းပိုက်တဲ့ အဖွဲ့အစည်း ရှိမယ်။ ကျွန်တော်ပြောတာ ဟိုတစ်လ ဖြစ်ပြီ။ အခု နင်တို့ ကျွန်တော်ပြောတာ နားမထောင်လို့ ဟိုသွားဒီသွားနဲ့ ဟိုနေရာသွား ဒီနေရာသွားနဲ့ နေနေတာ လုပ်နေတာ။ အခု နင်တို့ ရန်များရှိပြီ။ တကယ်နဲ့ ဒီလိုမျိုး မနေတော့နဲ့။ ဒီလိုမျိုးနေလို့ဆိုရင် နင်တို့ ကြုံတွေ့တဲ့အရာ အမျိုးမျိုးရှိမယ်။ ကောင်းကောင်းမနေဘူးဆိုရင် ဒုက္ခအများကြီးရမယ်။ အခု နင်တို့ ဒုက္ခရတာ ကြုံတွေ့ရတာ ဒုက္ခရတာ နည်းနည်းလေးပဲ။ နည်းနည်းလေးပဲ။ တကယ်နဲ့ ကောင်းကောင်းမနေဘူး။ နင်တို့ နယ်မြေမှာ ကောင်းကောင်းမနေဘူးဆိုရင် နင်တို့ ကြုံတွေ့တဲ့အရာ အမျိုးမျိုး အကြီးကြီး ကြုံတွေ့ရမယ်။ နော် ကြုံတွေ့ရမယ်။ ဒီလိုမျိုး မနေတော့နဲ့။ တကယ်နဲ့ စဉ်းစား။ နောင်တရမယ်။ နင်တို့ နောင်တရမယ်။ နောင်တဆိုတာ နောင်တတွေပဲ။ ပြင်ဆင်လို့မရဘူး။ နင်တို့ နယ်မြေမှာပဲနေ။ ဘယ်သူ နယ်မြေမှာ မလူတော့နဲ့ မလာလူတော့နဲ့။ ဘယ်သူမှ မတိုက်တော့နဲ့။ ဘယ်သူမျိုးမှ မဖျက်ဆီးပဲနဲ့။ နင်တို့ နေရာပဲနေ။ နင်တို့ နေရာ ကောင်းကောင်း ထိန်းသိမ်း ထိန်းထားလိုက်နော်။ ဘယ်သူမှ ဆီမှာ မလာတော့နဲ့။ ကောင်းကောင်းနဲ့နေ။ ဒီလိုမျိုးဆိုရင် နင်တို့က ဘာမှမတွေ့တော့ဘူး။ ဘာမှ ဒုက္ခမရတော့ဘူး။ ဒုက္ခ ဘယ်သူမှ မပေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ နင်တို့ ဟိုနေရာသွား ဒီနေရာသွားဆိုရင် ဒုက္ခ အများများရမယ်။ အကြီးကြီးရမယ်။ အခု နင်တို့ ဒုက္ခရ နည်းနည်းပါးပါးလေးပဲ။ နားမထောင်ဘူးဆိုရင် ဟိုနေရာသွား ဒီနေရာသွား အကြီးကြီး လာကြုံမယ်နော်။ တကယ်ပြ တကယ်နဲ့ စဉ်းစားနော်။ CNA အဖွဲ့ CNF အဖွဲ့တွေက တကယ်နဲ့ ချစ်လွန်းလို့နဲ့ တကယ်နဲ့ နင်တို့အဖွဲ့ တကယ်နဲ့ မုန်းတာမဟုတ်ဘူး။ တကယ်ချစ်လို့နဲ့ စကားပြောချင်လို့ ဒီစကားပြောနေတာ။ ကျွန်တော် မုန်းတာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော် မုန်းတာမဟုတ်ဘူး။ တကယ်ချစ်လို့ စကားပြောတာ။ စိတ်လည်း မဆိုးပါနဲ့။ ဒေါသမထွက်ပါနဲ့။ ဒေါသထွက်စရာ မလိုဘူး။ စိတ်ဆိုးစရာ မလိုဘူးနော်။ ဒီလိုပါပဲ။ Tua i gen mah bangin ah Zomi hong simmawhte a lulun bei lel ding, i kim i pam a te hong bei lel ding hi. Sinkham kei un, bei lel ding hi. Cih khat a kigen nuam to hi hang e. In CNA phoi dia le hun ni a di ni a ma tua ro ne. နင်တို့ ဟိုနေရာသွား ဒီနေရာသွား သောင်းကျန်းမှု နှိမ်နင်းမှု စော်ကားမှု နှိပ်စက်မှု အမျိုးမျိုးလုပ်ဆိုရင် နင်တို့ပေါ်မှာလည်း အမျိုးမျိုး လာကြုံမယ်။ အကြီးကြီး ဒုက္ခရမယ်။ အကြီးကြီး ဒုက္ခရမယ်။ အဲလိုတာပဲနော်။ အေး လုံတမေးလဲ ကျင်နေလဲ။